pokokna, aga nakanjana, Bu, makanja perlodongnge, malomo dalle'e, mega waramparang, mega. Tapi engka wija mamali-mali maneng, de'ga mattuju. Samake kuttutta mattana masalah-salah. Tuh, oke? Dan pada puncaknya, kuni, kutosi mo makkunrai, matu narapini puncak kenikmatan, mohon maaf, aja takkalupa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kuwingngerakka wettummu manyameng, maka wingngerakko ri wettummu masussa." Di saat Aris menuju menaiki puncak kenikmatan, akkutosiki di mannia idi makkunrai, Bapak Ibu. Ibu, kukiro mannia. Aga niatta, idi meni bahasakangngi, kurang lebih makkeda, "Eh, Puang, tapasiame'i pappenyamenna beneku, sibawa pappenyamekku, sibawa pappenyamenna lakkeku. Turu pekkoga pappenyameng engke narasakang lakkeku makkukue."